Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav los qhia peb kov txog lub app Mocha. Lub app Mocha no nws yog ib lub uas kov tau ntau yam. Nws yog kov free free xwb, nws online tau free, saib video free, nug nkauj YouTube free, hu tau free. Yog hais tias leej twg xav paub thiab xav kov lub app Mocha no los peb mus saib vib thi tiv tam thiab vib thi kov nws kov li cas, ok. Let's go. Ua ntej tshaj plaws, koj mus download lub app Mocha no tom lub Play Store los ua ntej. Koj mus download los txog ces koj cia li qhaub kiag pais xwb. Ok, thaum koj nkag los txog ntawm thawj thawj nab phaj ces koj nkag los pom zoo li no na. Ces koj yuav tsum tau los nias rau kab ntawv daj daj hauv qab no. Ok, txog qhov no ces koj los tsau koj tus npawb thos rau qhov no na. Ok. Thaum koj rau koj tus npawb thos tau lawm li no ces koj los nias qhov daj daj, kab ntawv daj daj hauv qab no na. Qhov no ces koj tog tus lab hav OTP, lawv xa tuaj rau koj, koj yuav muab nias rau qhov no. Ok, lawv xa tuaj lawm, ces koj nias na. Thaum koj nias tau mus nkag no ces koj los taus qhov kab daj daj tom no na. Ok, txog li no ces stop qhov daj daj no mus na. Ok, xam lev, nws tiav li no lawm xwb, vib thi tiv tam. Ho vib thi kov yuav kov li cas? Nws kov yooj yooj yim xwb. Txhua yam nyob tag nrho no yog kov free xwb. Xws li hais tias koj yuav hu ib tug tib neeg twg los yog yuav set up zoo li lub online lub WhatsApp, nws xam mas ua tau ib yam nkaus lub WhatsApp, nws xam mas set tau ib yam, hu tau, hais lus tau, xa duab tau, tab sis nws kov free xwb, tsis xiam qhab los yog tsis xiam nyiaj net. Ok, tsuas koj pwj internet xwb nws xam mas saib tau free. Ok, yog koj yuav set up los yog yuav hu rau ib tug twg li lub WhatsApp koj los taus rau qhov qhov no na. Ok, ok, thaum los txog li no ces yog thaum koj tsis tau kov dua li no ces tsis tau muaj ib tug npawg nyob qhov no os, thiab tsis tau muaj ib tug tib neeg nyob no li. Koj yuav sau cov npawb uas koj yuav set up tso ces koj los nias tim tus mais khom, no mais npab no na. Ok, no ces lawv hais tias los xab, los sau cov tib neeg koj yuav xa qhob qhuam rau no na. Ok, taus qhov qhob qhuam no, koj los txog qhov no ces koj los sau nws tus npawg rau na. Koj los kov nws tus npawb, xws li cov npawb es koj yuav toob kas set up ces nws sau tiav los li no ces koj mam li kham xeem pais, koj mam li nias nkag mus xwb na. Ces thaum li no ces koj yuav xav haij mus rau nws ces koj yeej haij ib yam nkaus li koj ua tom lub WhatsApp ib yam qhais kwj kas kiag na. Yeej sau leej ntawd hais lus tau, xws li hais lus ces koj los tau ntawm lub mais no na, tej lub no ces koj los nias kiag no, hello, koj los nias kiag no ces yeej hais lus tau na, ok. Yeej tau na. Xws li tias kuv tua ya qhov rau koj saib, nkag ntawm tus tib neeg no, ok. Kuv yeej xav has thiab kuv yeej kov lub no xwb na. Lub no vim tias tsis poob nyiaj na, kov free free xwb, hu los tau, hais lus los tau, xws li tam sim no na. Hello, hello. Ua cas nws thiaj ua tsis tau? Vim tias kuv tseem siv lub no coj los thaij ces nws xam mas mus hais lus tsis laib. Yog koj kov koj tsis muaj, koj tsis ua li tam sim no, kuv lub no ces tej zaum laib kawg. Kuv yeej tseem hais lus thiab yeej tseem online li na. Ho yog koj yuav hu ces hu pom yug thiab pom yug lub ntsej muag ces koj teg lub video no na. Koj teg lub video no ces saib mas ne, saib na, kiag yug li no na. Yog tas lawv txais yug thiab lawv teb yug ces yug yeej pom lawv li. Ok, ho yog koj yuav hu tsis tawm ntsej muag los yog tsis pom ntsej muag ces koj hu kiag qhov no. No ces saib mas lawv twb tias ໂທມາ chat free, ໂທມາ chat out free no ces hu kom hu tau free xwb, hu mus free xwb. Ne, yog tias thaum koj hu no ces yog lawv paj nev ces yeej hab kiag ne kam las thuam phau ni, cov no tias tiv. Ok, tias los li no, ho peb tsuas los saib qhov tias saib video free. Saib video free no ces koj los tau qhov video no na, teg video. Tam sim no tsis muaj zog na, nws noj xam nyas nev thiab os. Yog koj tus xam nyas nev nws tsis muaj zog ces nws xab mav npab tsis laib. Ok, peb los nkag dua na, nkag ntawm lub video no yog koj yuav saib video na. Ok, nkag kiag rau hauv na. Nws xam nyas xa heev, nws tsis tawm. Thaum xam nyas nws muaj zog nws yeej tawm yus saib xab npais li os. Nws tsis muaj zog li zoo nkaus tsis tawm na. Tab sis peb kom khwv, kuv yuav los qhia tob ntxiv qhov uas yug kim nyiaj uas tau free na es coj los kov na, nyiaj nev na. Ces nej los nkag rau lub no na, lub me nyuam daj daj no na, nkag rau hauv no na. Thaum nej nkag txog ces zoo no na. Nws yeej zoo ib yam li lub My Unitel uas kim nyiaj tau free coj los siv na. Ces koj los taus kiag no ces nws yeej kim, yog nyiaj ces koj yeej tau nyiaj li os. Nyiaj nev los coj los saib nev tau xab npais, ho nyiaj hu los yeej ib yam na. Tab sis kuv li nws tsis ncaj, ces kuv li tsis thwj, tsis tau nyiaj siv na. Ok, peb mus qhia qhov txuas ntxiv. Yog koj yuav hu rau lwm tus, nws xam mav hu tau rau npawb net los yog tsis yog npawb net, npawb tab tuab, nws xam mav hu tau tag nrho na. Koj hu tau free xwb os. Koj nkag kiag rau ntawm lub thuam ob no na, lub program no. Koj nkag txog no ces koj yuav hu rau ib tug tib neeg tiag ces koj mam los qhov, qhov call now no. Call now no ces koj yuav lwm tus npawb li cas hu los tau, koj yuav sau tus tshiab los tau, sau qhov no tas mam thuam los tau, nws hu free xwb os. Koj yuav hu rau koj niam koj txiv tej ntawd los tau tas lub khw no na. Ok. Ho tshuav ib qho los ntawm no, tej cov nkauj los yog video nyob tej no yeej yog saib free nkaus nkaus xwb, lawv ua tuaj rau yus saib free xwb na. Tej cov nkauj tawm tshiab tshiab lawv yeej ua tuaj rau ntawm no ua ntej tshaj plaws, yus yeej laib saib ua ntej na. Ho yog koj yuav sau nkauj noog, ces koj los nias kiag ntawm lub phaj nkauj no na, tej qhov no. Tab sis nws tsis muaj xam nyas na, tam sim no kuv lub xov tooj nws xam nyas xa heev ces nws yuav tsis muaj zog rub tau cov nkauj los na. Koj sim mus kov koj lub koj mam kov saib nws muaj xam nyas ces yeej tawm xwb thiab, kuv ib txwm kov los lawm na. Yog koj yuav sau nkauj noog ces koj teg ntawm qhov no ces koj yeej pheej los yog sau zaj nkauj uas koj xav tau ces nws yeej tawm li na. Ok. Lub khw no nws tsis tau muaj txiaj ntsig heev, yog tias leej twg tsis tau paub siv ces los peb siv ua ke na. Nws siv tau free xwb, tsis xiam cov nqi ne nqi nyiaj uas yus yuav npav los rau. Tsuav koj paj tus xam nyas nev xwb ces nws ua tau hauj lwm lawm. Yog hais tias nej tsis muaj nyiaj ne uas yuav hu rau koj tus hluas nkauj los yog lwm tus, tsis muaj nyiaj hu rau koj niam koj txiv los koj tej phooj ywg, koj los siv lub no, nws xa mas pab tau tag nrho yam uas koj xav tau. Nws vim tias tseem ceeb tshaj nws tsis poob nyiaj rau lub kheej no, yus li tsim nyog peb los siv ua ke na, ok. Ok, hnub no tsuas los ntsib nej no na, yog tias tsis tau taub qhov twg sau ntawv tuaj kuv mam li qhia nej, ok.